Brahmana kaling raris matur. Inggih, para pamiarsa, pamirenga sinareng sami, risampun puput pawecanan Ida Dang Hyang Kayu Manis kadi sapunika, sane mangkin kacawis olih Brahmana Keling antuk dabdab alon pisan. Titiang tan purun. Manampalih. Pidaging mamitang lugra, matur sisip titiang, majeng ring linggih aji, yen wantah kadi sapunika, nenten purun, sakadi sikian titiang pacang nolak, pacang tempal. Yaning aji ngutus titiang. Yening sakadi mangkin raris, linggih aji sampun pacang ngutus sikian titiange puniki. Apang luanga. Kajagat Bali. Sumangdennyane sikian titiang prasida lunga mrika ka jagat Bali Dwipa. Tangkil maring Gel-gel pura. Tur saha sikian titiang pedek tangkil irika ring Puri Gelgel. Muput karya. Ring Bali. mangdané naler sikian titiang nyarengin punika muput karya Eka Dasa Ludra sané kamargiang ring Pura Besakih. Dang Hyang Kayu. Manis muwun. Risampun wénten panyawis Brahmana Keling kadi sapunika, né mangkin mawali Ida Dang Hyang Kayu Manis ngetélang pawecana. Suka aji nemi ragi. Cening, cening Brahmana Keling I Déwa, yén tui tuah akéto kalintang angayu bagia, suka gumanti sikian aji miragiang makasami. Manganutin swadarma. Réning I Déwa, yukti-yukti pinaka suputra nganutin sesanan putra, manut-manut ring sajeroning swadarma. Bakti ring guru Sané kabaos manut ring putra sesana, boya ja nénten sios, duaning cening subakti ring guru rupaka, guru sané ngardi padéwékan cening. Lautang cening majalan. Réning buka akéto nyening, to kinkinang I Déwa, lautang, lautang gumanti, I Déwa né jani. ngawitin lampah pamargin I Déwa. Kapasraman aji mawali. Tur maning sané mangkin, aji sampun sayaga pacang mawali ka pasraman, nyening.